Jotono lamsogo The Secret Life Dairy Channel awsung o sungzaro naineke hingke kwbangmano nukha. Ang tini tamo kokno sana naitong hinba tabuk o sungzaro tamo nugya tongsi. Kaisani bihik bai tei kaisani bwsai khalayo tei tomung hamya tongwi manjaklayo. Aborok bwswkse sumjogo yapiri selai tong. But ang oro sana naitongma hinkhe sungzaro borok tabuk twrwk sumjogni lamao yapiri selai tongo. Phaide sung tini kubui kokno khwnalainai o video ni bisingtwi. Sungno Kaitor elambago tamo hinui saka tei tamo kokno Phurwng kha. Abono ang tabuk norok bai baksa khwnalainai tei kaham hamya saimanlayano. Phaide hinkhe elambago tamo kokno saka abono chung nailayano. Puilano elambak khuloknai chung oro naikhe mano 1 Korin chapter verse 5 ni 13 jora naikha hinkhe srai ke saimanai. Kok bokhorogo sijak tongo tomung sitrani kok nei. Norokni bisingo omotui sinal juda tongo hinui kubuino khwnakha. Puito kwrwirokni bisingo suda obotui tomung sitra kwrwi. Khoroksa bini matoibai suda tongo hinui khwnao. Haike norok bahaike kung chugwiman. Hai ongyai norok khase kha khamthai. Phia omotui tomung tongnai no norokni bisingni khagwi rohorthai. Ang sakbai thang norok bai tongya phano ani pholani bisingtwi norok bai baksa tongo. Ang norok bai baksa tongma hai kheno chini subrai jisuni mungwi a tomung sitra tongnai no tabuk no busthum paikha. Norok uthum laifru angbo ani pholani bisingtwi norok bai baksa tongnai. Afro chini subrai jisuni phanbai o borok no soitani yago yafardi. Subrai ni salo bini phola mwthangjakna twijkhe bini mangno komor runa bagwi yafardi. Norok kungchuk thai kwrwi norok o kokno saimano. Chuan kisa bai se aswk mai kwbangma lomo. Chuan kwcham hai o samungno khibirudi. Haike norok chuan buljakya mai hai srai wngnai. Norokno abahaino hinui ang sai mansugo. Tamni hinba chini yokma terni bagwi mera bwsa ratharjakha. Abono wngkha kha Kristo. Hake phaidi chung o terno palailaiwano. Chuan kwcham baya abono wngkha sumchok bai hamya awan bangla bai se palaiwano. Abono wngkha sutrang bai kubui. Sinal judarok bai ta tongdi hinui ang norokno sikango bo sihorkha. Ang omo puito kwrwi sinal jutarok khamainai rok dakai rok takjak mwtaino surinai rok bai ta tongdi hinui samaya. Obotui rok bai kagwi tongna hinkhe o sungjarni phataro thangsukna nangwano. Ang sima khe omotui se sakno Kristan dakhuk sawi lupja wngnai eba khe khamainai eba khe takjak mwtaino surinai eba khe buino hamya sanai eba khe jwak kephek eba khe dakai. Abotui borok bai ta tongdi hinui samase. Obotui borok bai achugwi maisuda tasadi. Buini borokni bus thumnani samungba anida. Kaitor borokni bus thumnai norokni norokno bus thumthai. Hayada elambago hai hinui sama hai. Borok hamyano norokni bisingni ongkrwi rohordi kwthar elambak porma bisingtwi Kaitor Chwngno hamari khlaidon. Amen. Hinkhe norok o video ni bisingtwi tamo bujikha tei bahai wansukha norok kisa comment khaisadi. Phiaba ang norokno sana naiman hinkhe chung o sungjaro tabuk tomung hamya tongwi manjaklayo tei khoroksani bihik bai khoroksani bwsai khalayo o tomung hamya no ke tamo hinui saka oro Kaitor.